Ya Nyamira ase ngokomanya buna omonogeri bw'Ecounty Assembly ya Nyamira Enock Okello nigo abeire gakomochia ababwatani korwa ase ekomiti yabete kegotwara egeikaro igoro ye chinkwana chiokoigwana gati y'obomo bwa Azimio la Umoja naboigo Kenya Kwanza ase ogotamorikera eng'ana y'ogokong'a kw'obogima. Boigo nigo abeire gakoboria oboene koenekigwa Chingaki chi'ogocharokia amatemo amanene a KCC. Nigo amochia abateneneri abwo babete bakomorikera aborokigwa aa, ane mono chingaki chi'obokoreri bwabo. Obogima nobokong'u. Ense ya bono eserekari yatebire tebwati mesara ekoa abakori meremo ya baye. Ase eng'encho ekegambero keria giachia gokwanera amang'ana aria aito gekoragwa nomoseneto oito gekagenda gekarara ase chiobisi chiabanto babuirwe chikura. Ekero baika ase ogokwanera ogopungusa egarama y'amaisha y'amafuta aria akorosia ebinto, VAT, ebango, bagatebigwa obisi eye mwakiri etia goika echegani chibesa. Morarusie ebango ng'ai ebesa egocha korwa, abanto aba mwakirete riria obisi bachie koegwa. Bagatiga mbakwanera amang'ana y'omwananchi. Egento eke kerache ase abanto baminto buna ne referendum, mogokeyia gionsi pi nse, mokeyia gionsi goika ba addressire amang'ana y'obogima. Ebinto biakong'ire, January noo torochi, chisukuru ngocha koba chire chinkong'u abana kogenda. Tigwa ogotema ume, oirwe echela, ochie korika estatement, oirane ogotema omogaso. Omwana oyio moroche nakore ogotema aete, tware gosaba eserekari, amatemo amakigwe ase enchera engiya, ntonyore obotutu.